Ben yaptığım iyi amellerimin başta namazım, orucum kabulüne yönelik dua yapmıyorum pek. Zaten kabul ediliyordur gibi bir şeyim var. Bu korkunç bir şey. Her ne yaparsak yapalım. Bu bizim takdimimiz Cenab-ı Hakk'a. Ona yaraşır bir biçimde yapmadığımızın başta bilincinde olmalıyız. Yani Kur'an okusak mesela, 2 rekat nafile kılsak, farz olanların dışında bile gönüllü olarak yaptıklarımız, sadaka versek, birilerine Kur'an okumayı öğretsek, bunu Cenab-ı Hakk'a sunduk demektir. Niyetimiz iyi olduğu ve ancak Allah için olduğu takdirde Allah'ın bunu kabul etmesini sadece umabiliriz. Ve bunun için dua ederiz. Ya Rabbi ne olur kabul et diye. Kabul edilmiş gibi düşünmek hadsizliktir. Hele hele kabul edilmişmiş gibi sevabını ona buna dağıtmak yani. Çünkü sevaba dönüşmesi için önce kabul edilmesi gerekir. Henüz kabul edilip edilmediğini bilmediğin zaman ancak kabul edilmesi için dua edersin. Dolayısıyla günahlardan uzak durma güzel bir şey. Emirleri yerine getirme güzel bir şey ama kendisini kusursuz, sıfır hatalı görmek, yaptığı iyiliklerin de zaten kabul edildiğini sanmak, bir cehennem süreci ve kaygısı taşımamak, kulun aldanmışlığının bir alametidir. Allah Azze ve Celle bize önce önümüze bu süreci koydu ve dolayısıyla bize önce eksiklerinizi, yetersizliklerinizi düşünün. Önce Allah'tan mağfiret olmayı, bağışlanmayı, bunu esas alın. Dolayısıyla kul namazını kıldıktan sonra sıralı bir biçimde hani yapacaksa bir şeyle dua şeklinde önce namazının kabulüne dua etmeli. Allah'ım bunu kabul buyur. Dediğim gibi de olmadı diye hatta istiğfar bile etse yeridir. Yani günah işlemişçesine çünkü zatına yaraşır olmayan bir kulluğu Cenab-ı Hakk'a sergilemek o da bir kusurdur. Yani ikramda bulunuyorsun ama ikramın doğru düzgün değilse bu da bir kusur olarak görülür. Orada yetersizlik varsa, özensizlik varsa kusur olarak görülür. Onlardan ötürü de nasıl adamı ağırlıyoruz sonra gönderirken ya işte kusura bakmayın diyoruz. Bunu ikram yapmışken, ziyafet vermişken bile biliyoruz. Hiç vermeyebilirdim yani. Ziyafet verdim bir de üstüne kusurları mı göreceksin? Varsa da görme yani demiyoruz. Hem ikramda bulunmuşuz, ziyafette bulunmuşuz hem de misafiri gönderirken varsa yetersizliklerimiz, olduysa eksikliklerimiz bunları hoş karşılamasını, bağışlamasını diliyoruz. Çok kaliteli bir davranış biçimi. İnsandan insana bile yapıldığında anlaşılabilir oluyor da neden Allah'a sıra gelince işe yaramaz kulluklarımızı hızlıca derme çatma böyle aradan çıkarma düşüncesiyle yaptığımız, belki huzurunda kısacık durduğumuz halde bile huzurunda olduğumuz bilincini bir an bile yakalayamadığımız kulluklarımızı doğrudan zaten kabul etmiş olması gerektiği vehmine giriyoruz. Benim bir eksik namazım yok. Hepsini kılıyorum. Modunda oluyoruz ve cennetlik olmayı umuyoruz. Bunlar şeytanın bizi bu süreçlerde yanılttığının alametidir. Kur'an'a bakıldığında, Resulullah'ın o güzelim sünnetine bakıldığında bunun böyle olmadığı görülür. Onun o hassas, onun o Cenab-ı Hakk'a saygılı ve en önemlisi onun o Cenab-ı Hakk'a karşı korkulu dünyasını anlamamız, sezmemiz ve hissetmemiz için buradan bakmalıyız olaya.